Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir katmer tarifi hazırlıyoruz ki bu katmerin yapılışına herkes hayran kaldı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, yiyen herkesin tarifini istediği şahane bir katmer tarifi olacak. Hemen hızlıca katmerin hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için 1,5 su bardağı ılık süt, şöyle 1 tatlı kaşığı yaş maya, ve birazcık da unu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Ve malzemeleri bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Unun kalanını şimdi yoğurma kabının içerisine ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. 1 tatlı kaşığı da tuzunu ilave ettikten sonra mayalı katmer hamurunu bir spatula yardımıyla karıştırarak hazırlamaya başlıyorum. Hamuru mayalı olarak hazırlıyoruz ama uzun uzun mayalandırma aşaması olmayacak asla. O yüzden de çok kolay bir katmer tarifi olacak. Mayalı katmer hamuru biraz toparlandıktan sonra şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Güzel orta sertlikte bir hamur hazırlayacağız. Hamur toparlanıncaya kadar elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toparlama aşamasında elinize birazcık sıvı yağ alarak hamuru toparlamayı kolaylaştırabilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Orta yumuşaklıkta güzel bir hamur oluyor. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz hamurun üzerini kapatıp 10 dakika dinlenmeye kaldırıyoruz. Hamur dinlenirken biz de katmerin arasına sürmek için tereyağını hazırlayalım. Yaklaşık 120 gram tereyağını erittim ve hemen ılıması için kenara alıyorum. Dinlenen hamurumuzu hemen kalıptan aldım. Tezgahın üzerine alıyorum ve 6 eşit parçaya keseceğim şimdi. Hazırlamış olduğumuz katmer hamurunu 6 parçaya ayırdıktan sonra her bir parçayı elime alıp güzelce yuvarlayıp beze haline getiriyorum. Eğer bu kolay katmer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala abone olup bildirim zilini açarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Hamurların hepsini beze haline getirdikten sonra şöyle bir servis tabağının içerisine alıyorum ve kurumaması için üzerini mutlaka kapatıyorum. Hamurları hiç bekletmeden un serptiğim tezgaha alıyorum ve bir oklava yardımıyla büyütebildiğim kadar hamuru büyüteceğim ve açacağım. Öncelikle bu şekilde oklava yardımıyla belirli bir genişliğe gelinceye kadar açıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum bu hamuru oklavanın üzerine sararak genişletebildiğim kadar geniş olacak şekilde açmaya devam ediyorum. Tabii bu aşamada mutlaka hamurun üzerine ara ara un serpelim ki oklavanın üzerine sardığımızda yapışma olmasın. Bu şekilde oklavanın üzerine sarıp elimle kenarlara doğru bastırarak genişletiyorum ve hamurun güzelce açılmasını sağlıyorum. Hamuru yeteri büyüklüğe getirdikten sonra şöyle kenarlarını biraz düzeltiyorum. Ve ardından içerisine eritmiş olduğumuz tereyağından 2 yemek kaşığı dolusu olacak şekilde döküyorum. Bir fırça yardımıyla tereyağını hamurun her yerine güzelce sürüyorum. Şimdi katmer hamurunun bir kenarından başlayarak rulo haline getirelim. Ve ardından bu ruloyu böyle iki elimle tutup hafifçe uzatıyorum. Bir kenarından başlayarak bu şekilde gül böreği şeklini veriyorum. Ve sonda kalan ucunu da böreğin altına çeviriyorum. Kalan hamurların hepsini aynı şekilde genişçe açıp tereyağı ile yağlayıp bu şekilde gül böreği şeklini vererek hazırlıyorum. Hazırlamış olduğumuz katmerlerin üzerinde mutlaka bir streç film ile kapatalım ki yüzeyleri kurumasın. Şimdi 5 tane hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra 6. hamuru da yine aynı şekilde açıyorum.
İçerisine yine aynı şekilde tereyağını ekleyip her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ama bu sefer bu son açtığımız hamuru gül böreği şekline getirmeyeceğiz. İlk açtığımız katmer hamurlarını bu hamurun içerisine yerleştireceğiz. Tereyağı ile hamuru yağladıktan sonra diğer hazırlamış olduğumuz katmerleri son açtığımız hamurun içerisine yerleştirelim. Ve bir kesici yardımıyla alttaki hamuru hemen 5 eşit parçaya keselim. Şimdi her bir katmeri bu açmış olduğumuz hamur ile güzelce kaplıyoruz. Kenarlarda açıklık kalmasın, mutlaka her yerini güzelce sıkı sıkı kapatalım. Hamuru bu şekilde kapattığımız zaman katmerleri açarken katlarının arasında dağılma olmuyor. İçinin tereyağı dışına çıkmıyor. O yüzden bu yöntem inanılmaz güzel bir yöntem katmer hazırlarken. İster mayasız katmer hazırlarken, isterseniz de mayalı katmer hazırlarken bu yöntemi mutlaka kullanmalısınız diyorum. Gerçekten keşke daha önce bilseydim dediğim yöntemlerden bir tanesi oldu bu benim için. Hemen son hamuru da yine aynı şekilde güzelce kapatıyorum. Hazırlamış olduğum bu mayalı katmerleri şöyle genişçe bir servis tabağının içerisine alıyorum hemen. Ve ardından üzerini kapatıp sonrasında da hava almayacak şekilde bir poşete geçirip hazırlamış olduğumuz bu katmerleri yarım saat buzdolabına dinlenmeye kaldırıyoruz. İçine sürmüş olduğumuz tereyağının güzelce donmasını istiyorum. Hazırlamış olduğumuz katmer hamurlarını güzelce dinlendirdikten sonra buzdolabından çıkardım. Hemen poşetini çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok hafif mayalanmışlar, güzelce kabarmışlar. Tezgaha biraz un serpiyorum ve hamurlardan bir tanesini tezgaha alıp bir merdane yardımıyla yaklaşık bir pasta tabağı büyüklüğüne olacak şekilde genişleterek hazırlıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Bu büyüklükte olması yeterli. Isınmış tavanın içerisine hazırlamış olduğum katmer hamurunu alıyorum. Ve birazcık da üzerinden zeytinyağı sürüyorum fırça ile. Dışının çıtır çıtır olmasını zeytinyağına borçluyuz. O yüzden her seferinde yüzeyine böyle zeytinyağı sürerek bu tavada katmeri orta ateşte pişireceğiz. Alt yüzeyi biraz kızardıktan sonra hemen çeviriyorum ve o yüzeyine de yine zeytinyağı sürüyorum. Bu şekilde orta ateşte ara ara çevirerek içi dışı güzelce pişinceye kadar tavada katmeri pişiriyoruz. Böyle her iki yüzeyde nar gibi kızardıktan sonra hemen tavadan alıyorum ve diğer katmerleri de yine aynı şekilde pişirerek hazırlıyorum. Pişirme aşamasında dikkat etmeniz gereken iki şey var. Bir tanesi yüzeyine zeytinyağı sürerek pişirmek, diğeri de orta ateşte acele etmeden pişirmek. Eğer acele ederseniz içi güzel pişmez, hamur kalır ve tel tel ayrılmaz. O yüzden böyle tel tel ayrılan, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir katmer istiyorsanız bu püf noktalarına dikkat ederek tavada katmeri gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Eğer katmer nasıl yapılır diyorsanız, tavada katmer tarifi arıyorsanız, kolay katmer tarifi hazırlamak isterseniz, böyle özellikle hamur işi tariflerini kahvaltıya ya da sahura hazırlamayı sevenlerdenseniz, hazırlayabileceğiniz en kolay katmer tarifi diyebilirim. Dilerseniz hamurunu bir gün önceden hazırlayıp sonrasında pişirerek de hazırlayabilirsiniz. Hemen içinin dokusunu, yumuşaklığını göstermek istiyorum. Dışı gerçekten çıtır çıtır, içi yumuşacık, şahane bir katmer tarifi oluyor. Eğer mayasız katmer tarifi size böyle sert geliyorsa bu mayalı katmer tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Aslında yapım aşamaları aynı, süresi aynı, sadece hamuru farklılık gösteriyor ve bu da çok önemli bir değişiklik oluyor. Hazırlamış olduğum bu kolay mayalı katmeri beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.